Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol pour sa Vandredi le 17 Zilyet. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Komite Egzekitif Parti United Seychelles in byen akeyir nominasyon Msye Maurice Loustau Lalanne par Prezidan Faure konman kandida vis prezidan sa parti. En lanket in konmanse dan ka kot en zonm ti dir ki ti'n ganny garde dan sant izolasyon pros avek en pasyan sispe COVID-19, menm si i ti'n teste negatif de fwa pour sa viris. Bann anplwayer ki pe fer oubyen ki pou fer aret travay zot travayer etranze i kapab annan en permi travay pour sa bann etranze ziska le 31 Desanm sa lannen. Plis ki 2600 travayer lasante Ghana in teste pozitif pour COVID-19, sis parmi in mor. E bann dirizan Linyon Eropeen pe zwenn Bruxelles pour zot premye some fas a fas depi ki sa kriz viris korona in konmanse. Nou al lo bann detay aprezan. Komite Egzekitif Parti United Seychelles in byen akeyir nominasyon Msye Maurice Loustau Lalanne konman vis prezidan sa parti pour eleksyon prezidansyel ki pou fer an Oktob. Sa i deklarasyon ki Sekreter Zeneral sa parti, Andy Jean-Louis, in fer avek SBC. Msye Danny Faure, ki kandida prezidansyel pour parti United Seychelles, ti anons nominasyon Msye Loustau Lalanne avek Komite Egzekitif parti yer. Msye Jean-Louis in dir ki Komite Egzekitif in konpran leksplikasyon ki Msye Faure in donnen e osi siport nominasyon Msye Loustau Lalanne. Parti United Seychelles pou formelman aprouv nominasyon Msye Loustau Lalanne letan i fer son kongre mwan prosen. Premyerman, sa nominasyon i bezwen ganny konpran dan konteks politik aktyel. Nou dan en sitiasyon vreman difisil avek sa pandemik COVID-19. E sa in, si ou le, determin platform ki Prezidan Faure pe run lo la. E parti Komite Egzekitif i konpran sa tre byen. Sa platform kot Prezidan pe ofer en gouvernman linite nasyonal apre eleksyon. E in met sa bann rezon devan, e parti i konpran tre byen akoz dan sa moman ki pei ladan, ou pa neseserman bezwen politisyen pour vini pour run pei. Ou ganny mwan, akoz sa problenm i pa en problenm politik, i en problenm medikal, i en problenm ekonomik, i en problenm sosyal, e ou bezwen tou dimoun dan lasosyete pour, si ou le, vin ansanm, koste parey Prezidan Faure pe dir, pour tir Sesel dan sa sitiasyon difisil ki ladan. E ki mon krwar bann manm in vreman apresye ki Msye Lalanne i annan bokou leksperyans, i pe anmenn ek li gran, gran leksperyans. E Msye Lalanne i pa en dimoun politik, i non partizan, i en dimoun ki tou dimoun i konnen. E kot i pou kapab siport Prezidan Faure, i montre i kapab travay ek tou dimoun dan sosyete. I travay byen avek sa de parti politik dan Lasanble Nasyonal. I travay byen avek sekter prive. I travay byen avek sosyete sivil. Mon krwar i en dimoun onnet, fran. E mon krwar tou dimoun i apresye sa dan li. E dan sa moman la, nou bezwen sa bann kalite dimoun devan ki pou met lentere pei premye e non pa bann konsiderasyon politik. E mon krwar sa i pli gran kontribisyon ki Msye Lalanne i anmennen. E konman en obzervater, analis e manm parti US avek bokou leksperyans, Madanm Marie-Louise Potter in dir ki avek sa nominasyon, Prezidan Faure pe demann voter si zot oule ki i form sa gouvernman linite nasyonal apre eleksyon. Prezidan Faure pe rod en lalyans bokou pli larz avek tou lezot sekter, akter sosyete, enkli politisyen, ki annan sa volonte e i anvi zwenn sa mouvman pour nou kapab travay ansanm pour rekonstriksyon ou pour sov Sesel dan sa moman tre difisil ki nou pe pas ladan. E Prezidan in prefere, olye, a mon avi, al fer lalyans avek lezot parti avan eleksyon, parey i leka dan bann pei kot zot konstitisyon i permet annan sa, in prefere al demann sa manda avek lepep Seselwa, met sa proze, sa vizyon gouvernman linite nasyonal avek lepep, e ler lepep i a deside si wi, i oule Sesel al dan sa direksyon, e se a sa moman la ki li i ava ganny mandate avek lepep pour form sa gouvernman linite nasyonal ki pou konpri tou bann lafors, pa zis politisyen, me lafors ekonomik, lafors sivil, lafors politik, lafors bann reprezantasyon profesyonnel. Prezidan Faure in fer en bon swa pour swazir Msye Lousteau Lalanne konman son kandida vis prezidan pour prosen eleksyon prezidansyel. Sa i lopinyon Dokter Guy Moy, en dimoun ki ti pe donn son pwen lo sa desizyon. Li osi in dir ki Msye Lousteau Lalanne i annan bokou leksperyans. I en bon swa, me selman fodre nou diskite akoz Prezidan Faure in pran tou sa letan pour li swazir en running mate. Par egzanp, akoz i pa'n swazir Vincent Meriton? Dezyenmman, si i pa'n kapab pran, i pa'n deside pran Vincent Meriton, logically, dan tou pei deor, zot sey ganny en running mate ki en madanm pour balans li. Me kekfwa, i pa'n reisi akoz dimoun, bann madanm ki annan bon louvraz, zot per pour al antre dan politik. Zot, si zot perdi eleksyon, zot career i kapab ganny afekte. Akoz Sesel, nou annan sa lafreyer, lafreyer koze parey mon pe koze, lafreyer al dan politik. Nou bezwen bann zenn pour al dan politik. Alor, alafen defen, in pran sa desizyon pour swazir Lousteau Lalanne. E i pa en move desizyon. Nou bezwen bon kandida, bon dimoun dan toulede parti. En zonm ki ti pe soufer avek lafyev dengue in dir ki i ti ganny garde parmi pasyan COVID-19 dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Ile Perseverance, sa menm si a de repriz in teste negatif pour sa viris. Gregory Burke i dir i ti ganny forse reste dan sa sant pros avek bann dimoun ki ti'n teste pozitif pour sa maladi. Zofisye medikal in dir ki en lanket in konmanse pour konnen kwa ki'n arive dan ka sa msye e osi pour adres son bann konsern lo size lapropte. Msye Gregory Burke i dir tou ti konmans wikenn pase apre ki ti'n raport klinik avek sentonm ki i dir ti lafyev dengue, kot i ti vwar li ki evantyelman i ganny anmennen dan sant izolasyon lopital Lafanmir Ile Perseverance. I dir menm si de fwa son tes korona in negatif, i ti ganny forse partaz menm lasanm avek en lot pasyan ki ti en sispe sa viris. Sa dimoun ti bezwen pas zis obor mon lili, petet en 50 santimet ek mon lili, pour li antre dan lasanm. Apre zot ti met li lo en lili ki ti petet 4 met pli lwen ek mwan. Be sak fwa ki ti bezwen al toilet ouswa pour li bouz kot pour war bann nurse, ti bezwen pas zis kot mwan, ti bezwen pas devan mon lili, e osi nou ti pe partaz menm fasilite, savedir si mon ti bezwen sorti par laport ou kwa, mon ti bezwen tous bann handles ki li in touse, si mon al dan saldeben, li osi ti dan saldeben, e ni mwan ni li ti pe ganny PPE. Mon ti annan en mask ki mon mete, be mon ti napa ganny nanryen. Msye Burke, 33 an, i dir se selman sa baravan ki ti separ li e lezot pasyan sispe COVID-19 avek lezot pasyan ki ti'n konfirmen in enfekte avek sa viris. En kote sa divider, ti annan bann pasyan ki teste pozitif, lot kote sa divider, annan bann pasyan ki pa teste pozitif. Tou le kote koridor, i annan bann pasyan ki annan drwa bouze. Lo mwan, mon ti bezwen sorti mon lasanm pour al dan koridor, akoz sel fason pour kontakte nurse, ou ti bezwen servi en telefonn ki dan koridor. Ler ou lo telefonn, ou ler ou pe rod nurse, ou kapab war, ou kapab tann sa bann dimoun ki'n konfirmen pozitif, zot pe koze la, ou kapab war zot, ou kapab koz ek zot si ou le. I dir ki evantyelman, menm si i ti'n teste negatif de fwa pour COVID-19, i ti ganny transfer dan sant karantenn kot baz gard lakot Ile Perseverance, enn bann sant karantenn ki servi pour met dimoun ki'n annan kontak direk avek bann pasyan COVID-19 oubyen ki ti'n fek retournen sorti aletranze. Kot laba i ti pou al fini son 14 zour. I dir i pa konpran akoz i ti'n ganny anvoye laba. I annan enn bann dokter laba ki ti sey dir mwan ki vi ki mon pozitif pour dengue, zot ti a zis kontan continue monitor mwan pour mon safety, pour sa rezon ki zot ti le mon reste en pe pre. Mon ti dir zot ki be mon annan mon prop lakaz e ki kot mon kapab reste, e si mon ti bezwen bann blood test, mon kapab al Anse Boileau pour gannyen. Be zot dir mwan zot ti anvi mon reste isi pour ganny monitor. Be ler mon ti ariv isi kot Coast Guard, mon ganny konpran ki aktyelman napa bann dimoun lasante isi. Si mon santi mwan mon symptoms pe agrave ou nenport kwa, mon bezwen call en reprezantatif isi. Zot, zot pou call en dokter, zot pou diskit ek sa dokter pour gete ki zot pou fer ek mon sitiasyon dan sa ka. Msye Burke i dir ki i ti pas 4 zour dan sant izolasyon e osi an karantenn kot baz gard lakot Ile Perseverance, e ver midi ozordi, en trwazyenm tes pour antigen COVID-19 ti fer avek li, kot ankor enn fwa rezilta in negatif. I dir ki in ganny desarze apre midi, kot in kapab aprezan al se li. Lenstriksyon ki mon'n gannyen ek dokter bomaten konsern, akoz annan de kategori dokter ki war kot treatment center, kot, konman yo dir sa, family hospital la. Apre, ler vin Coast Guard, en lot dokter ki war li, sa dokter ki travay karantenn. Son assessment lo sa msye depi yer, se ki son history ki'n donn li, i napa kontak ek en dimoun COVID. In raport sa lo nivo santral, ki'n ganny demande pour fer sir, then si napa kontak ek en COVID, in run en rapid test antigen lo li, negatif, i desarze pour al dan lakour, napa nesesite pour esper 14 zour. Antretan, lanket in konmanse pour kapab determinen kwa ki'n fer ki Msye Burke in al pas sa letan dan sant izolasyon e osi an karantenn, e osi fason ki in pase laba. Sa dimoun COVID i dan en ward. Kot i pe dir, kot sa screen i dan sa koridor. En fwa ki i al pran en ler an deor sa ward dan sa koridor, i sipoze pe met son mask. Kot sa msye ki dir pour dir ti zistans pre kot screen, li in cross kot i pa merit ale. I osi sipoze pe met en mask akoz i pe sorti dan ward la. I pe al dan en koridor. Lanket pe osi fer dan bann konplent kot Msye Burke ti'n dir lasanm kot ti'n met li an karantenn kot baz gard lakot Ile Perseverance i sal, lili ti mouye e osi televizyon ki pa ti bon. Travayer etranze ki'n perdi zot plas travay oubyen ki pa anploye, fodre zot annan en permi travay tan ki zot reste dan pei. Bann anplwayer i kapab fer laplikasyon pour sa bann permi travay pour nanryen ziska le 31 Desanm sa lannen. I annan en pti pe plis ki 5700 anplwayer etranze dan pei. Departman Imigrasyon in prevwar ki bokou parmi zot in swa oubyen kapab perdi zot travay pour rezon COVID-19. Sa bann travayer, tan ki zot dan pei, i bezwen annan en permi travay ziska ki zot kapab retourn se zot. Zofisye prensipal imigrasyon, Erica Dufresne, in dir ki sa bann permi travay i donn en stati legal sa bann travayer etranze e zot bann anplwayer i annan ziska le 31 Desanm pour fer laplikasyon pour zot permi travay, e sa i pour nanryen. Mon pou bezwen met lanfaz lo lefe ki sa prolongasyon ki free of charge la, zot etranze pou bezwen kit pei. Zot pa pou kapab demen, si dan sa dele letan ki zot etranze i dan pei, zot sitiasyon i amelyore, zot pa pou kapab vini pou vin demann nou pou renouvle permi sa etranze. Sa prosedir, sa en konponan pou prolongasyon, i pour zot etranze kit pei. Madanm Dufresne in dir ki travayer etranze ki napa en permi travay e ki dan pei, i kapab ganny deklare imigran ilegal, e sa i annan lenplikasyon lo bann anplwayer. Akoz nou pou vwar, pour lefe ki sa etranze in dan pei, in overstay lo son permi, la byensir, zofisye imigrasyon lo laeropor i pou deklar sa etranze ki nou apel en prohibited immigrant, savedir pou ganny en deportasyon. Be nou, nou pa oule sa. Sanmenm sa ki nou'n met sa konponan an viger pour zot kouver sa peryod letan, zot ganny ziska le 31 Desanm pour kouver sa peryod, zot etranze, e zot pa bezwen pey okenn fre. Si demen i pou vin, i vin kot nou pour vin demann ankor, pour vin demann renouvleman en permi, ouswa pour vin demann en permi travay pour en lezot etranze, nou, nou pou take sa anplwayer to task, i pou bezwen settle sa larzan ki sa anplwayer in reste ilegal dan pei pour nou kapab donn li okenn lezot permi e okenn lezot servis kot imigrasyon. Madanm Dufresne in osi dir ki tan ki bann travayer etranze i dan pei, zot anba responsabilite bann anplwayer, e menm si zot pa pe travay e pe ganny en saler, zot oblize ganny manze ek akomodasyon. E i annan wit sekter ki travayer dapre kota pou fer annan en balans ant travayer etranze e travayer Seselwa, sa i konstriksyon, tourizm, lapes, lagrikiltir, prodiksyon, komers, servis sekirite e servis finansyel. Direkter Zeneral pour Migrasyon Travayer, Belinda Cupidon, in dir ki pandan sa sitiasyon COVID-19, i annan plis fleksibilite pour serten biznes demann permi travay pour travayer ki zot manke. I annan en provizyon pour bann biznes ki zot pe travay, or zot pe operate, parey nou dir, within zot quota, i annan en quota par lendistri. So, zot kapab al direk kot imigrasyon zot pour renouvle zot permi. E nou annan osi bann biznes ki zot petet, zot tonm an deor sa quota system, la zot osi zot kapab al direk kot imigrasyon. Me par kont, pour en biznes ki li i annan en quota e ki i pe operate above sa quota par lao, li pou bezwen fer prosedir normal, setadir pou bezwen advertise son pozisyon e demann laprouvasyon Minister Lanplwa, Departman Lanplwa pour kapab renouvle sa permi pour sa travayer. Prezan, lo kote imigrasyon, li, ler i arive, tou son bann dokiman ki ti pou soumet pour son laplikasyon, parey labitid, sa i kontinyen, i reste, e peyman osi i reste. Be selman sa ki enportan pour fer sorti la, i vre ki bann biznes zot pe ganny en pti pe sa fleksibilite la pour renouvle permi atraver al direk kot imigrasyon, serten sekter pa bezwen advertise zot post, me selman nou pe touzour vwar, swiv de pre ki pe arive lo marse lanplwa. E nou pe kontinyelman anmas lenformasyon lo kote kantite dimoun ki, par egzanp, pe perdi zot louvraz, ouswa ki pe rod en louvraz. E la, a en moman donnen, an Out, sa prosedir i pou ganny revwar. Setadir nou pou remet lo latab tou bann statistics e pou vwar ki mannyer keksoz i ete, sitiasyon, si nou pou mentenir sa prosedir parey nou'n fer li la, ou sinon, si nou pou bezwen retourn parey nou prosedir avan. En group 24 fanmir in benefisye avek zot prop lakaz dan dernyen proze lakaz, dan kad proze 24 lakaz dan 24 mwan dan distrik Anse Etoile. Proze lakaz dan Kafe, La Gogue, i konpri trwa blok flat avek wit unit de lasanm e 16 unit trwa lasanm. I en proze lakaz ki'n fer lo en ansyen laplenn e in kout apepre 32 milyon roupi. Seremoni pour remet lakle sa bann lakaz ek zot lokater ti fer ozordi apremidi dan prezans Prezidan Danny Faure, Minis pour Lakaz, Sef Egzekitif PMC, parmi lezot o zofisye. Inegalite ant lakantite fiy e garson ki swazir pour al fer zot letid pos-segonder kot Lenstiti Lar e Desen Sesel, SIAD, i reste enn bann pli gran defi pour sa lenstitisyon. Se Direkter SIAD, Madanm Christine Payet, ki ti fer sa remark kot seremoni graduation SIAD pour lannen 2019. Sa seremoni bomaten ti deroul dan lasal teat UNICE Anse Royale. Se Amy Chang-Pentive ki'n resevwar lakoup Prezidan konman meyer etidyan sa lenstitisyon parmi lezot rekonpans. 153 ansyen etidyan Lenstiti Laide St Cyr in kalifye dan diferan size ki enkli lakoutir e tekstil, fine art, desen e lapentir e graphic design. Bann size ki ganny rekonnet isi Sesel e lo nivo enternasyonal e ki zot in fer lo diferan nivo, ki enkli sertifika, sertifika avanse e diplonm. Serten in osi fer sa bann size lo nivo A-level. Direktris SIAD, Madanm Christine Payet, i dir zot fyer ki tou etidyan ki'n termin zot letid lannen pase in pas tou zot size respektif, ou menm fer pli byen ki grad pas. For the first time, SIAD will not issue any attendance certificate to any of its graduate. A major achievement for our institute for adopting measures collectively to make reasonable adjustments for our learners in order to succeed on their programs. The different strategies were relating to setting high and clear expectations for quality work, greater exposure with industry, shared responsibilities, and establishing a climate of mutual respect and understanding. We thank the parents for their support and participation in the process. An Avril lannen pase, Prezidan Danny Faure ti vizit SIAD. Enn bann size ki direktris i dir ti souleve, se lakantite garson ki swazir oubyen zwenn bann kriter sa lenstitisyon. Madanm Payet i dir ki an mwayenn, okour sa detrwa dernyen lannen, zot pe form 70 poursan fiy e selman 30 poursan garson. Despite our effort to address gender inequality at our level, this remains a major challenge. SIAD fully understands and acknowledges the importance of gender equality since it benefits both girls and boys learners and should be a concern to us all. Whilst it may seem reasonable to assume that girls' access to tertiary level education and training is currently not an issue in our country, we cannot afford to leave our boys behind. SIAD will do anything in its power to ensure that boys are fairly represented and given equal opportunities to join our programs. Pour bann pri prestizye kot sa seremoni, i annan Fina Zialor ki'n ganny pri Bord Gouverner sa lenstitisyon. Tandis ki lakoup Prezidan in al pour Amy Chang Penty, 20 an. Amy in fer 3 an kot SIAD. Apard lakoup Prezidan, in osi meyer pour diplonm dan lar e desen, e osi meyer etidyan nivo A-level. Mon premye swa ti STA pour vin en resepsyonis. Art pa ti mon desizyon, pa ti mon premye swa annefe. Letan mon ti ganny li, mon ti dezapwente bokou, me avek bokou lankourazman ki mon manman in donn mwan, e apre letan mon'n anbark dan sa lekol, bann teachers, bokou teachers in donn mwan bokou lankourazman, e sa ki'n fer mwan avans pli devan pour atrap sa ki mon anvi. Definitivman, mon pa regret nanryen. I annan bokou challenge ki vin dan semen, me avek bokou sipor ki mon'n gannyen avek mon manman e osi bann teachers e bann dimoun ki ed mwan dan fason en lot, mon'n reisi kapab fer li. Mon'n fer Advanced Certificate in Fine Art 2 lannen, apre mon'n fek fini mon diploma lannen pase. Mon pou kontinyen dan mon studies, apre mon ganny labours. Apre mon labours ki mon ava konnen ki mon pou kapab vin kontribye pour Sesel demen. Mon vreman kontan pour li akoz in devoue bokou dan son letid e nou'n pous li atraver son letid. E mon pa ti satisfe son swa, mon ti plito dir li pran fine art akoz i ti annan, mon ti war li ti annan en pti devouman dan desinen. Apre la, i ti plere letan i ti ganny son premye, son papye pour li vin lekol isi. Apre la, mon'n pous li devan, mon'n priy bokou. Parfwa annan ler ou plere, me ou anvi, akoz ou anvi ou zanfan ariv devan, ou pa kapab kit li ater. E lannen prosenn, si tou i mars byen, Amy sipoze al etidye La Malezi. Pour le moman, i pe al ansennyen. En lot group peser lo en bato lapes Sri Lanka in ganny atrape lo soupson ki zot ti pe lapes ilegalman dan delo Sesel. Se bato gard lakot Topaz ki ti entersepte sa bato lapes e anmenn li ziska Por Victoria kot i lo mouyaz. En kominike SPDF i dir ki avyon Air Force SPDF ti'n vwar sa bato letan zot ti pe fer loperasyon sirveyans lo plato Mahé ki sides avek Mahé. I I annan sis peser abor. Sa i katriyenm bato lapes etranze ki gard lakot i entersepte sa lannen, dernyen ti an Avril. André Kilindo, ki ti ansyen komisyoner lapolis ant 1996 a 2006, in mor. Msye Kilindo ti mor Dimans le 11 Zilyet, aze 72 an, e in antere Merkredi. I ti ne le 30 Novanm 1947. Msye Kilindo ti konmans son letid lekol Anse Royale. I ti zwenn lafors lapolis an Novanm 1966, aze 19 an. Swivan en long karyer, i ti ganny apwente komisyoner lapolis an 1996. An 2006, ler i ti sorti dan sa pos, Msye Kilindo ti ganny apwente konman konseye sekirite dan biro Prezidan James Michel. Msye Kilindo i kit deryer son zanfan e pti zanfan. E se avek sa ki nou ariv a lafen bilten, me avan terminen, nou revwar bann gran tit sa bilten. Komite Egzekitif Parti United Seychelles in byen akeyir nominasyon Msye Maurice Lousteau-Lalanne par Prezidan Faure konman kandida vis prezidan sa parti. En lanket in konmanse dan ka kot en zonm ti dir ki ti'n ganny garde dan sant izolasyon pros avek en pasyan sispe COVID-19, menm si i ti'n teste negativ de fwa pour sa viris. Bann anplwayer ki pe fer oubyen ki pou fer aret travay zot travayer etranze i kapab annan en permi travay pour sa bann etranze ziskan le 31 Desanm sa lannen. E parey mon'n dir, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.